Nĩ kana ũmanye mbeange ĩtambya yĩla aĩmi aa mosete, komana nake Kennedy Mũlinge wa thanthatũ wa matukũ 8 na wa kyumwa wa matukũ 9 mwei ũũ wa katano aikwete livoti yĩ mwanya ya Ve Kyaũ Kwa Kyai vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendany'e ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ndyaũmba ũsisya katĩ wa maũtũmani ala mavikĩte na kũtũvikĩa nthĩnĩ wa namba yitũ kana kwĩsĩla kwa namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915. Mũtheu wĩ ngalĩko sya Soweto wĩtwĩa twĩ sawa, wendee na ũtũsyaĩĩsya wĩ ngalĩko sya Soweto. Ũũ ũngĩ etwĩa nĩ mũvea mũno Mũtongoi TV, tũemete vaa. Ũũ nĩ Festus Mulwa atũsyaĩĩsye ekũya ngalĩko sya Athi River. Nake Joseph Athome etwĩa tũendee nesa atũsyaĩĩsye ekũya ngalĩko sya Kĩvoko, kana Kĩboko. Kwoou no wendee na ũtũma ũtũmani mũnini kwĩsĩla kwa namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya ĩsu, namba ĩsu nĩ 23915. Na ĩndĩ tũiendeea na vilingi witũ wa maũvoo nĩ kana mũsumbĩ wa nthĩ ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, nĩweethĩwa na kĩkalo na mbunge syelĩ, ĩla ya Senate na mbunge nene, vala mbee wa kĩkalo kĩu weethĩwa na kĩkalo kĩngĩ na atandĩthya ma kuma nthĩ ya Tanzania ala me vaa nthĩ ya Kenya. Eka twone ũndũ kwĩĩilye. Mheshimiwa Mtukufu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Welcome, Your Excellency. Nimebaini kuwa sehemu kubwa ya ujumbe nilioambatana nao wanajua vichochoro vya Nairobi. Wanajua nyama choma inapatikana wapi. Lakini kutokana na corona hawakuweza kujibamba. Siku ya jana nimefanya kikao na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake wa viongozi wa serikali. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na yenye kuamsha matumaini makubwa, au makubwa sana, kwa mashirikiano kati ya nchi zetu mbili kwa siku zijazo mbele yetu. Hapakuwa na ugumu wala ukakasi wowote katika kufikia muafaka wa mambo tuliyokuwa tukijadiliana. Tumezungumza kwa kindugu sana. Kilichojitokeza wazi katika mazungumzo yale ni namna ambavyo nchi zetu mbili zinakubaliana katika mambo mengi kuliko yale machache sana tunayotofautiana. Hata hayo machache tunayotofautiana yenyewe hayakuwa na misingi imara ya tofauti, ila ni mitazamo tu ya watu, ambayo mitazamo mingi inayoleta ukakasi huchangiwa kutokana na kukatika kwa mawasiliano baina ya nchi zetu mbili. Kuja Kenya kuwa nchi ya kwanza si wa bahati mbaya, bali ni wa makusudi. Busara inaelekeza kuwa ukiwa mpangaji mpya kwenye eneo, lazima ujitambulishe kwa majirani. Nami kwa sababu ni mpangaji mpya kwenye hizo nafasi, nimeonelea nije kwa majirani kujitambulisha, na nimeanza na jirani wa Kenya ambaye ni jirani ndugu. Haya, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Kitaifa na Seneti. Na tũitiana na ngewa ĩsu ya ndambũka ya Suluhu Hassan va Kenya nĩ kana ekali ma kĩsio kya Ngelani kĩla kĩ va kauntinĩ ya Masakũ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti na silikalĩ ĩla nene ĩlikĩle na kũmatetheesya kũlinda yĩima yĩmwe yĩ kĩsionĩ kĩu. O tondũ Daniel Mwongela ũkũtũelesya nĩ kana ene nthĩ measya yĩima yĩu nĩ mũisyo mũnene kwoo. Ene nthĩ ma kĩsio kya Mwanyanĩ Ngelanĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ala methĩĩtwe mekalĩte mũisyonĩ wa kũombokewa nĩ nyũmba syoo na kwasya mĩũnda yoo nũndũ wa ĩtw'ĩku yĩla yĩendee na kũneneva kĩla mũthenya, nĩmaelesya kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlikĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩũnda yoo na mawĩkalo moo mainavikĩa kũomboka. Ĩtw'ĩku yĩĩ yambĩĩe ĩvinda lelũ wenzawa vaa ĩũlũ, na kĩw'ũ kyu kyonthe kyoneleelw'a vaa kuma ĩũlũ kĩĩmanĩ. Na ũw'o kĩw'ũ kyu kyoneleelw'e vaa, na kyambĩĩe ũtw'a kuma lelũ wa ĩtheo ũũ umĩte Kyamwilo, na kyambata mũvaka kyooka ũtilo wa vaa kwitũ. Na kuma ĩvinda yu ĩtookie achivu vaa, achivu twatemea mĩtĩ, na mĩtĩ yonthe nĩyaendie. Na yathi, asyoka ooka ĩngĩ. Atwĩa vaa ko venda makonge, makonge tooka tekĩsya, namo mathi. Na kuma ĩvinda yu, ũu wathela. Kwakwa ĩ vaa vakuvĩ, nĩngũvoya mũno mũno ta silikalĩ, silikalĩ mbene yamba ũka, yamba ũsisya ũndũ tũtonya kũsũanĩa ũndũ tũtonya ĩkana na kyaũ, na ũvoo wa ĩtw'ĩku yĩĩ. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana methĩĩtwe mekalĩte mũisyonĩ o na ĩtina wa atongoi ma silikalĩ kũvika kĩsionĩ kĩĩ, na maelesya kana maema ũkwata ũtethyo nthĩnĩ wa myaka 5 yũkĩte, melasimĩka kũthamĩĩa kũndũ kũngĩ, na silikalĩ yu nĩyaĩlĩte ũlikĩla katĩ na ũmatetheesya. Na yaĩ, ĩla yaĩ nini tokĩte ajaribu teta anene, moka malilya, wethĩa andũ aa ona maiwatĩa ũndũ tĩkĩte atĩ, ũndũ tũtonya ũyĩlinda. Na yu tene vaa vaĩ flat. Yu kĩw'ũ kĩla kyumĩte na kũũya kĩĩmanĩ kyananga ĩtw'ĩku yĩĩ. Na yu tĩkũlyo kwa mũsaa ta mũsyĩ kwa silikalĩ nene, kwa silikalĩ ya Masakũ, moke matwone ĩtw'ĩku yĩĩ matũlindĩle nĩ mũisyo kwitũ, na kwĩ mũisyo wa syana na indo. Kĩla kĩngĩ, mbee twĩ na mũtongoi wĩtawa Mũnyaka, ndaaĩsa ũvika vaa. Na ndaaĩsa kũka akatwĩa ĩ, vaa ve ndona, nona, nona. Na ĩtw'ĩku yĩĩ nĩ dangerous vyũ, nũndũ vaa ĩtaekie kũĩthya. O na syana syesĩlaa vaa iendete sukulu ĩsyaekie kwĩsĩla, ikitaa kwĩlingĩla. 5 kuma yanzĩa, na yĩtuũkaa thano. Yu ĩvinda ya mbua yĩkaa ũkua, mũthanga ũkatheea, na thano iyanzĩa ũtuũka. Chifu wa Ngelanĩ Martin Mumbu nĩwaelesya kana ĩtina wa silikalĩ kũvika kĩsionĩ kĩĩ, yu mĩvango no yĩendee kwĩkĩwa, na mena wĩkwatyo kana silikalĩ nĩkwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũka kũtetheesya ekali aa ma kĩsio kĩĩ kya Mwanyanĩ vaa Ngelanĩ. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, iĩmanĩ sya Ngelanĩ, syĩtwa yakwa nĩ Daniela Mwongela, Tongoi TV. Atwai ma mota sya bodaboda nĩ mavangĩthya walany'o wa kumya nthakame sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Atwai asu ma bodaboda nĩ makũlya ekali ma kĩsio kĩu kũendeea na kwĩyumĩlya kumya nthakame nũndũ sivitalĩ ũsu wĩna ũnyivu wa nthakame. Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Thĩna wa ũnyivu wa nthakame sivitalĩnĩ mũnene wa Kangundo nũendee kũkũsĩĩwa kwa ĩvinda vala awau me thĩnanĩ mũnene. Aineenea nthĩnĩ wa ĩseso ya kumya nthakame ĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Tala Township kwĩ ũmũnthĩ, meneja wa sivitalĩ wa Kangundo Level 4 nĩwonany'a ũtanu wake kwĩ ene nthĩ na mũno atwai ma tũmota ala meyumĩtye kũnengane nthakame kwĩ awau. Hospitali tuko na wagonjwa wengi ambao bado wanahitaji damu, na tumekuwa na kizungumkuti kuweza kupata ile supply ya damu venye ilikuwa kitambo wakati shule zilikuwa zimefunguliwa. So tunashirikiana nao na tunaona the turn up is good. Community pia wameelewa na wamejitolea in numbers ili waweze kuja kutoa damu, na tunawashukuru pia wale community members, the leaders, na pia Kenya Red Cross na Kenya Transfusion Blood Services ili kushikana na Kangundo Level 4 Hospital ili tuweze kufanya hii service ikuwe ya successful. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, Kennedy nĩwamakũlya ene nthĩ maumĩle kwa wingĩ nũndũ ĩseso yĩĩ nĩyĩkũendeea kwa mĩthenya kauta, namo nĩmekũthi masokonĩ kana kũla kwĩ andũ makwate ũtethyo wa nthakame. Tunazidi kuomba watu kwamba tunataka tu, at least tukuwe tunaifanya maybe every Wednesday of the week ikiwezekana, ama 2 weeks, every 2 weeks ya kila Wednesday, ili tuifanye ikuwe ni process ambayo inaendelea kwa kila wakati. Tutakuwa tunaenda mahali wananchi wako, because tuliona saa zingine kuwaita hospitali, saa zingine watu wako busy. Nake Joel Mwendwa, ũla nĩ ndongoi ya ikundi ya bodaboda, nĩwasya kana mo nĩmeyumĩtye kũtetheesya na kũkwata ũndũ ũũ, na meendeea kũthuthya andũ maumĩle kwa wingĩ. Ũmũnthĩ twĩ na ĩseso ya andũ ma bodaboda kumya nthakame nũndũ wa kũtetheesya endwa maitũ na kũtetheesya nthĩ itũ ya Kenya, nũndũ nĩtũneewie silikalĩ itũ wa Kenya ndwĩ na nthakame, na ithyĩ andũ ma bodaboda twasya nũndũ mũno mũno nĩtũkonaw'a katĩ ka mbanga, na nĩtwĩmbwaa twĩenda andũ maitũ makwate nthakame. Nĩkyo ũmũnthĩ twavanga vaa sokonĩ witũ wa Tala, ũla wĩ sub-county wa Matũngũlũ, tweyumya tũtetheesye silikalĩ na endwa maitũ kũkwata nthakame. Na ithyĩ twĩ vaa andũ ma bodaboda, na ndikũlya o na andũ ala angĩ onthe kũndũ kũla kũngĩ mew'a wĩto, meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kana matetheesye kumya nthakame. Namo ene nthĩ ala mevikĩte kũnengane nthakame kwondũ wa endwa moo ala me masivitalĩ nĩmakũlya andũ matetheesye kwa kumĩla kũnengane ũtethyo wa nthakame nũndũ mathayũ ma endwa moo me mũisyonĩ. Nĩ na mũwau, my sister wĩ Kangundo, ũla kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwoka vaa ta kũmumĩsya nthakame, etĩtw'e nthakame sivitalĩ. Na twĩasya andũ maitũ ma Kenya, ũla wĩsĩ nũtonya kumw'a nthakame akatetheesya awau maitũ ala me sivitalĩ, nĩwaĩle kũka na akaumw'a nthakame akaiũtetheesya awau maitũ. Ũnyivu wa nthakame nĩ ũndũ ũmwe ũla ũtonya kũtuma andũ aingĩ masya mathayũ nthĩnĩ wa masivitalĩ maitũ. Twĩkĩe kĩthito kana kwĩtha na ngoo ya ũtethya nthĩnĩ wa mawau ala maendee na ũtũkwata ithyĩ ene nthĩ wĩvo ũwau wa corona. Mboni Mũtĩsya, Mũtongoi TV, Kangundo. Mũnini wa County Commissioner wa Makueni nĩwatongoesya ĩseso ya kũvanda mĩtĩ yĩla yĩna kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nzama ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ya kaunti ya Makueni na ĩla yĩsĩkanĩe ta County Environmental Committee kwĩ ũmũnthĩ ũũ nĩyatwaisye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ nthĩnĩ wa kĩmesyo kya KMTC kĩla kĩ Wote. Ĩseso yĩĩ nĩyĩtongoew'e nĩ mũnini wa County Commissioner Joel Mwangala atetheanĩsye na maovisa ma nzama ĩno o vamwe na machifu ma isio syĩ kĩvathũkany'o sya sub-county ya Makueni. Mevo amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KMTC na kĩla kĩ Wote nĩmethĩwa makĩvanda mĩtĩ yĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ĩseso yĩĩ yĩla nĩyo ya mbee kwambĩĩsya kaunti ya Makueni nĩyĩkũkwatĩw'a kũendeea nthĩnĩ wa sub-county ila ingĩ sya Makueni, syĩvo sub-county sya Kibwezi, Mbooni, Mukaa na sub-county-inĩ ila ingĩ. Kĩeleelo kya nzama ĩno ya mawĩthyũlũlũko na ĩla ĩthaa ĩtongoew'e nĩ County Commissioner nĩ kwongelanga mĩtĩ kwondũ wa kwĩanĩsya wendekethyo wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kya isio sya nthĩ na ila syaĩlĩte tha ikwetwe nĩ mĩtĩ. Maovisa ma itheka o vamwe na ataalamu nĩmethĩwa maelesya kaunti ya Makueni nĩthaa yĩ mũisyonĩ wa kwĩtha na mĩtĩ ĩte ya kwĩana, na vala no kĩlungu kya ĩtheo wa 10 ĩũlũ wa 100 kya nthĩ ya Makueni na ĩla ĩthaa ĩkwetwe nĩ mĩtĩ. Ũũ nĩ wonany'o mwĩanu wa kana kaunti ya Makueni nĩyaĩlĩte tha yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũvanda mĩtĩ. Ũthuthyo nĩwaumw'a kũla kwĩ andũ ma Makueni matonye kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ mĩsyĩnĩ yoo ta nzĩa ĩmwe ya kũvikĩa kĩlungu kĩĩ kya wendekethyo kĩla kĩthaa kĩ 10 ĩũlũ wa 100. Nzama ĩno ya mawĩthyũlũlũko kana County Environmental Committee ĩtongoew'e nĩ County Commissioner maalum yĩna kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ mbee wa 10,000. Na tuko hapa kulaunch the annual tree planting event. So leo tumefanya on behalf of the county, lakini kila sub county zetu zote tisa, Kibwezi, Kathonzweni, Mbooni, zote East na West, all the way mpaka Mukaa, watafanya zao katika huu msimu wa upanzi. Lengo letu, kama vile mnajua, we have this presidential directive ya kuongeza forest cover katika nchi hii. Trees also are very important in these arid and semi-arid areas, because, you know, kiangazi inakuwa mingi sana, lakini miti ikiwako, watu pia watasaidika, wanyama pia wanasaidika. Wimbo ama wito ni ule mmoja, as we plant the trees today, hebu kila mtu kwake nyumbani ajaribu minimum afikishe 10%. Hata private institutions, public institutions, private farmers, na hata zile forest zetu, wimbo ama wito ni ule ule, tung'ang'ane tufikishe minimum ya 10%. Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ekali ma kĩsio kya Kangalũ ĩla yĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kana mena wia kumana na kĩting'ĩ kĩmwe kya mwaki wa sitima kwĩthĩwa kĩĩtwe nĩ mũthwa, na yu kĩninĩte mũno na kĩna mwaki wa sitima. Onesmus Kyalo nũtambũkie kĩsionĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Atandĩthya na ekali ma kĩsio kĩĩ kya Kangalũ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi ma kĩsio kĩĩ kya Kitui kũmetanana na kũmatetheesya kũvika mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya wa sitima vaa kauntinĩ ya Kitui, kũvika kĩsionĩ kyu na kũmavetangĩa kĩtui kya sitima, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩĩtwe nĩ mũthwa mũno sokonĩ ũsu na kwĩĩkĩa vakuvĩ na lelũ wa kuma Kitui kũthi Kavisũnĩ. Thĩna wa sitima mũno, o na kĩtui kĩno kĩ vano ĩtina wakwa nĩkyeekie na nĩkĩtonya kwete mbanga nene mũno. Kwoou nĩtwakũlya andũ ma sitima ma Kenya Power moke masisye kĩtui kĩno, matũsovesye, na mwaki wĩ na thĩna mwingĩ mũno. Wĩsa kwĩthĩa nĩmatũetee mwaki, nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ, o na simũ tũyĩũkyaji masimũ, na wĩa witũ nĩwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno. Kwa andũ ma Kenya Power moke masisye kĩtui kĩno na metũsovanĩsya. Kĩĩ kĩ vaa nĩkyeekete, na kĩna mbanga nene mũno. Nĩthaa na hardware na nĩkaa welding. Na kũu kũte na sitima, wĩa wakwa ũendee naĩ mũno. Tũi kwĩna corona, kwĩna thĩna wa mbesa. Na nĩngũmantha mbesa na bado no ngũia andũ. Kwoou nĩngũkũlasya andũ ma sitima mathĩnĩkĩe thĩna ũsu wĩ vano. Masisye nĩmatũseũvĩsya kĩtui kĩno, na nĩ kana tũendee nesa, nĩ kana mabiashara nĩ. Kĩtui kĩno kyavalũka nĩkĩtonya kwete ngalama nene mũno, o na no kĩke mbanga vano syananĩ na andũ aima, nũndũ kana kakesĩla vaa kana mũndũ mũima avalũkĩlwa, vethĩaa na mbanga nene mũno. Naĩ nĩkyo maumya wĩtano kũla kwĩ atongoi ma kĩsio kĩĩ kũlikĩlĩĩla nĩ kenda kwĩsũvĩa na mbanga ĩĩ na ĩla ĩtonya kũete mawasyo manene mũno viasalanĩ syoo, nũndũ aingĩ metũmĩaa sitima ũũ, syana sya kĩsio kĩĩ na atũmĩi ma lelũ wa Kitui kũthi Kavisũnĩ. Makwa nĩtawa Isaac Mutinda, AKA wa Makondeina. Nyie nĩ mũkaazi wa vaa Kangalũ, na nĩnakwatie ripoti kwĩsĩla vala ve andũ ma Kangalũ manangũnĩa simũ mambĩa vaa ve kĩtui kĩna thĩna. Na kĩtui kĩno kĩ vano, kĩtui kĩno kĩ vano, nĩtũkũlya andũ ma Kenya Power. Nĩnakũnĩa andũ ma Kenya Power na manambĩa makoka suo. Na andũ ma Kenya Power twĩthĩtwe tũimakũnĩa simũ na ũkwĩsa kwĩthĩa ũndũ twamatavya maikwĩka. Kĩtui kĩno kyavalũka kyetaa hasara nene mũno. Na nũkwona waya ũndũ ũninĩte, syana no syambĩe ũsũa na waya ũno makyona ta kĩsũi. Kwoou nĩtũkũlya andũ ma Kenya Power matate na vinya moke matũseũvĩsye kĩtui kĩĩ, nũndũ kĩtui kĩĩ kyavalũka kyetaa hasara nene mũno vaa kwitũ. Na kĩla kĩngĩ nĩtũũmakũlya makũnwa simũ mokaa immediately, nũndũ ĩĩ nĩ hatari nene mũno. Atandĩthya aa meiweta nzikaĩonĩ syoo sya kũmantha athũkũmi ma mũvĩa ũũ wa ũnyaĩĩkya wa sitima syĩthĩĩtwe iteũ sya matunda, na nĩkyo kĩtumi maumya wĩtano kũla kwĩ atongoi vaa kauntinĩ ya Kitui nĩ kenda kũlikĩlĩĩla, nĩ kenda mavetange mbanga ĩĩ na ĩla ĩtonya kũete wasyo mũnene mũno viasalanĩ syoo, kwa syana syoo na atũmĩi ma lelũ wa Kitui kũthi Kavisũnĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngũtũngĩa Mboni wa Mũsambĩ mũvea, nũndũ Mboni ĩla namũtavisye thĩna ũũ, andũ asu ma Kenya Power nĩmanokie ĩyoo na manatũngĩa mwaki. Na namakũlya w'o kĩtui kĩĩ menda kwĩkana nakyo ata, manambĩa nĩmakũka suo, na yu twĩmeteelile na tũyĩũmona. Kwoou kĩo kitũ twĩkwĩĩa andũ ma Kenya Power moke matũtũngĩe kĩtui kĩno. Ekali ma kĩsio kĩĩ kya Kangalũ yu nĩmauma wĩtano kũla kwĩ ndongoi sya kĩsio kĩĩ o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa sitima wa KPLC vaa kauntinĩ ya Kitui kũvika kĩsionĩ kĩĩ na kũmeta na thĩna ũũ, ũndũ ũmwe na kũmasenzesya kĩtui kĩĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩikĩa mathayũ moo mĩisyonĩ. Ngĩripotea Mũtongoi TV kuma sokonĩ wa Kangalũ ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Kitui kya Katĩ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na twĩendeea nĩ kana mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa myako na maendeeo ma wĩana wa mĩsyĩ mĩnene nĩwambĩĩsya ĩseso ya waki wa nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ, na ila nĩ imwe katĩ wa mawatho manene ana ma silikalĩ ya Jubilee. Angelina Mose ena livoti ĩsu kwa ũliku. Mũvĩa wa waki wa nyũmba nĩwavikĩĩe kũvingũa ĩseso ya waki wa nyũmba kĩsionĩ kya Pakistan, ĩla yĩ kauntinĩ ya Mombasa, kũĩkĩĩthya kana agenda ya kana ya kũkwata nyũmba kwa thooa mũnini kwa ene nthĩ nĩwĩanĩĩsw'a. Wakati His Excellency the President alikuja na Big Four agenda, wengi wetu hatukuweza kuelewa Big Four agenda manake ni gani. Tukafikiria ni four walls and a roof. That is what housing is all about. But kama vile ndugu yangu Shabal amesema ya kwamba Big Four agenda ni kazi, kazi kwa vijana. Tuko na vijana wengi sana. We have a youth bulge in this country that are looking for work. And that is why His Excellency the President, in his wisdom, came up with the Big Four agenda ili tuweze kutengeneza kazi. Sio serikali, serikali sio inaleta kazi. Mũlati ũũ nĩũwetwa kana ũkaumya myanya ya mawĩa 3,000 vaa kauntinĩ ya Mombasa. Kupita hizi nyumba ni kuwa huu mradi utaleta kazi 3,000. Okay. Na ukitizama hapa, hii nyumba ndogo ambayo ni show house, karibu watu 250 wamefanya kazi hapa. Okay. Na ukitizama hapa kote, tazama hata hizi tent. Zimeletwa na kampuni ndogo ya kusimamisha hizi tent. Wafanyikazi wamepata kibarua ya kuweka hizi tent. Miradi kama hii ndio inaleta kazi hapa mji wetu Mombasa. Na shida yetu ya kwanza, kabla ya nyumba, kabla ya kitu kingine chochote, ni kazi. O ĩngĩ, Charles Mwaurahinga, ũla nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa waki wa nyũmba, nĩwaweta kana mũlati ũũ wa Pakistan taw'o mũnene vyũ kũkĩla mĩlati ĩngĩ ĩla ĩvikĩĩte kwakwa vaa Kenya. Nake County Commissioner wa kaunti ya Mombasa, Gilbert Kitio, nĩwaweta kana mũlati ũũ ũkanenga andũ aingĩ nyũmba sya kwĩkala. Aiweta kana kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kya ekali ma vaa Mombasa maiĩ mawĩkalo malũmu. Pia tu juu ya asilimia 20 wanalala nje, hawana nyumba, hawana chochote. Na hiyo pia imechangiwa na hali ya anga ya Mombasa, kwa sababu ya joto, mtu anaweza lala mahali popote. Kwa hivyo unakuta sehemu za Likoni watu wanalala nje kwa maveranda. Hata hapa CBD watu wameanza kuja kulala nje, wanalala kwa maveranda na kila mahali. Kwa hivyo hii mradi itasaidia sana kupatia watu makao. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose nĩyo yatwĩnĩĩa maũvoo maitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwaku we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kwa kũsakũa na kũtw'a kũendany'a nakwa nginya mũthya wa maũvoo. Ũla wĩthĩwa andetheesya nthĩnĩ wa kũalyũla kwa meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kwĩleela kwaĩlĩte kwa ilungu sitũ ila syatiala. Ũnĩ kĩokonĩ wĩthĩwa nake Veronica Syombua. Tiwa nesa. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩ mbose mbete mũno. Katwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvoka ĩso mbesa nesa wĩvingie wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kia malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthembania mũtavisye.